Odi, odi. Aisa mama, mama. Stichting Krioro Sranan e gi wan grontapu moi Aisa prisiri neti. Na tapu satra 1 september, nanga poku fu Abeniba miti Ropa, Big Time, Draiston, Kankantri, Mi Dada Krioro, Pasensi Famiri nanga Boskopu Uma, Helen Mijnals. A leisi disi wi e saka go na Zalencentrum Sunrise, Galvanistraat 150 te Rotterdam. Wi e bigin 8 yuru a neti te nanga 5 yuru mamanten. Waka kon na ini 7 yuru a neti. No tan na oso, ma kon meke nanga Stichting Krioro Sranan. Wi e miti satra 1 september na ini Zalencentrum Sunrise. Voorverkoop fu kaarten na 15 euro, early bird 10 euro. Bai yu kaarten na fesi, bika na a doro yu e pai moro diri. Teki den kaarten na Helen Mijnals, nanga Radio Stan Vast na ini Porfoto, Damsko na Ricardo's Eetcafé, Jursa Cultuurwinkri, nanga Prisiri Uma, 06 14 15 87 03. A spijker.